Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku a laika daw kaba 6, kaji 53 kaw na 56 hta na rai nga ai. Shi shang wa ai, gara mare kahtawng, gara buga hta rai tim, masha ni gaw machyi masha ni hpe mare htingwam e hpai tawn da ma ai. Shi a hpun palawng ban byau hpe ahtawk lu na lam ahkang hpyi nem ma ai. Dai hpe ahtawk hkra la lu ai ni yawng gaw mai tsai lu ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu shaloi, Genesaret nawng makau e Yesu shamai shatsai ya ai lam na chye lu ga ai. Moi Madu Yesu shi sak hkrung hkawm sa ai ten hta, Hkristan hpung masha ji woi ji wa ni a kamsham myit gade kaba nga ai ngu ai gaw, mauhpa nan rai nga ai. Dai ten hta shanhte ni Madu Yesu gara shara kaw du yang, shanhte mung lu du hkra hkan sa let, shi a mungga madat hkam la ai. Bai, machyi ai masha ni hpe mung, gade tsan ai shara de rai tim, du hkra woi lakawn sa lu ai lam ni gaw, shanhte a ngang kang ai mauhpa kamsham myit a majaw sha rai nga ai re. Dai zawn re ai kamsham myit hpe kasi yu la nga ga. Shing rai, anhte a makau grup yin ni hta e, wenyi lam yan hta gawng kya nga ai ni hpe woi lakawn sa ga. Bai, mara kaba kap let sak hkrung nga ai Hkristan hpung masha hpunau ni, chyeju kumla sakramintu hkam la ra ai ni hpe mung, jau, tara hkaw sara ni hte hkrum shaga lu hkra, anhte nan lam woi sa na lit nga ai hpe ja ja dum let, dai lit magam ni hpe gun hpai sa lu hkra, shakut sa nga ga law.